Hello everyone, welcome to Apti Plus Academy for Civil Services. This is a video on daily news and editorial analysis which I'll be covering from the Hindu and Indian Express. So the most important news and editorial would be covered from these two newspapers. So let's get started with today's topic list first. Today is 22nd of October. The first topic is Need Strategic Reserve for Coal and Gases. Second, Gene Editing Guideline Facing Delay. The third is PM to attend UN Climate Change Conference, that is COP26. He'll be attending this meeting, confirmation coming from Government of India. The second last is Digital Service Tax and European countries. And the last is Responding to Adversity with Achievement. So this is an editorial from the Hindu itself. This editorial is written by Prime Minister. Apart from this, there would be some MCQ based questions, and these questions would be directly from the current affair so that it can help you in the upcoming prelims examination. So without any further delay, let's get started. So those of you who are new to our channel, do not forget to subscribe Apti Plus Academy for Civil Services on YouTube. If you like this video, do not forget to give a thumbs up. Starting with the first news of the day, that is Need Strategic Reserve of Coal and Gases. This is something which is important for your General Studies paper 3, conservation, environmental pollution and EIA. Also, this is important in the General Studies paper 3 only, where infrastructure and other sort of areas are concerned. So जिस तरह से पावर की डिमांड इंक्रीज हुई है, there have been surge in the power demand and combined with the fall in the import due to high global coal prices. We have seen that many states have been arguing that they are running short of their coal stock, but Government of India has stated that there are ample supply of the coal. This is both coming from the Ministry of Power and Ministry of Finance also, right? So this has led to the supply disruptions in the power cut lasting up to 14 hours. कई ऐसे states हैं जहाँ पे power cuts जो है वो बढ़ करके 14 hours तक हो गई है in a day. So despite record supply from the state-run Coal India. So Coal India said that we have supplying the sufficient number of coal required, but the fact is that the ground reality is that still people are facing the problem. Now if you talk, most of the India's 135 coal-fired power plant have a fuel stock of less than 3 days. This is what the expert has come to a conclusion, and coal accounts for more than 70% of India's power generation. How much? This is 70% of India's power generation. तो जितनी power generation हो रही है इंडिया में, उसमें 70% is coming from the coal. And India is the world second largest coal importer with world fourth largest reserve, but also compete for the supply of the China. तो बात करें अगर import की, तो हमारी रैंक क्या है? Second. और total reserve की अगर बात करें तो India is a fourth largest country in terms of coal reserve. So these basically number is again important for you. Now just to give you an idea what exactly is going in the sector. So अगर बात करें coal की, this is also termed as black gold. Import की अगर बात करें, you can see how the import number is increasing. So this is the data from 2013-14. Previously it was 171. Gradually it has increased up to 215 in 2014 and 15. Then a little bit down in 2016 it was 207 million ton. And talking about the latest data, this is from the Center of Monitoring Indian Economy. The latest data shows that 213 million ton was the import that was done for the coal. Now if you talk about the power sector, this is the largest consumer of coal in India. अगर इलेक्ट्रिसिटी की बात करें, शेयर ऑफ कोल की देखें, 2018 की डेटा है. सो इलेक्ट्रिसिटी में 64% कोल के रिक्वायरमेंट है. इन स्टील एंड वॉशरी अगेन इट इज़ रिक्वायर्ड, एंड अदर लाइक 7% इज रिक्वायर्ड इन स्टील एंड वॉशरी, 1% इन सीमेंट, एंड अदर इंडस्ट्री रीड कोल एट 28%. सो दिस डेटा डायरेक्टली कमिंग फ्रॉम मिनिस्ट्री ऑफ कोल, दैट इज सेंट्रल स्टैटिकल ऑफिस. Now, what is the India installed capacity of fuel for? This is the latest data for June 2020. अगर आप कोल की बात करें, so this is 55%. जो जितनी भी installed capacity है power की, 50% coming from coal. Natural gases is 7%.
Other renewable energy is 24%, hydro or large facilities is just 12%, and nuclear is 2%. So this is a very important infograph. कई बार प्रीलिम्स में डायरेक्ट सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं कि किसकी ज़्यादा रेशियो है, या फिर ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं मेंस एग्जामिनेशन में जहाँ पे आपको इस तरह के डेटा यूजफुल होंगे. सो मेक श्योर यू टेक अ स्क्रीनशॉट और यू कैन टेक अ नोट ऑफ दिस ऑल्सो. नाउ फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन की अगर बात करें तो सेंटर हैज़ आस्क्ड द स्टेट to lift their hydropower output and build to conserve the scarce coal supplies. तो जो हाइड्रो पावर है उसको यूटिलाइज करने की सजेशंस दी गई है फ्रॉम द सेंट्रल गवर्नमेंट टू द स्टेट so that they can have less number of consumption of the coal, and stressing the need to build a strategic reserve of the imported coal. जो भी बात करें, gas was being done through the petroleum product. So definitely this is a ground reality that yes, the states are running short of the coal storage. And all countries, especially the major economy, will be dependent on the fossil fuel for a base load for a grid balancing. So ऐसी नहीं है कि सिर्फ इंडिया की ज़रूरतें हैं. This also call for the global requirement because of which we are seeing the scarcity. Now जिस तरह से global price increase हो रही है, अगर कुछ examples की बात करें, so the major supply disruption are due to soaring global prices in terms of gold, basically coal, gas and oil, right? So तीन चीज़ें हैं वो याद रखनी है, that is coal, gas and oil, right? और आप इसको CGO के नाम से भी शॉर्ट फॉर्म में याद कर सकते हैं. The countries like China, UK, Europe and Singapore, they have faced supply challenges. और इंडिया की बात करें तो इंडिया हैज़ ऑलमोस्ट 17,000 megawatt of power plant based on the imported coal. So this is a total capacity that we are dependent in the imported coal, and 24,000 megawatt for the gas fired plant, which virtually goes out of the play when price tend to rise high. Now this is a crunch time also. Why we have termed this crunch time? Because the country like Russia, they have curtailed the gas supply to the European because they want that जो consumptions है domestically पहले उनकी ज़रूरतों को पूरी करने की ज़रूरत है, then they would import to the other countries, and many countries have started keeping strategic reserve because when it's come to crunch, every country will need it. जो उनकी पहली ज़रूरतें हैं वो उनको पूरा करेंगे. No country would give its reserve in kind of shortage, right? First what they try कि जो अपनी ज़रूरतें हैं उसको पूरी कर ली जाए, then they would basically transfer it to any other country or sell it to any other countries. So there's an urgent need to diversify the energy basket to cope up with the fossil fuel supply crunch. So this is an advice to India that can be implemented, right? So at this point of time, many developing countries as well as developed countries are of the notion that first and foremost they would give priority to their domestic need, and if their work is being done, then only they would go for the selling of any sort of requirement, right? Now if you see about the coal, basically अगर coal की बात करें तो there are four important variety of coals. First is peat. This is actually not a coal. फिर lignite है जिसको brown coal भी कहते हैं. Bituminous, this is a soft coal, and anthracite is something which is a hard coal and highest in quality. So this is a graph increasing heat content और carbon content से और increasing moisture content से. जिस आप ये graph को देख सकते हो. So this is the highly desirable fuel because of high heat content and low sulfur content, and it supplies to the limited in most area. उसके बाद जो सबसे extensively use की जाती है that is bituminous, that is used as a fuel because of its high content and large supplies, normally has a high sulfur content, right? So this is the categories and variety of coal that exist, और इससे भी prelims में कई बार सवाल पूछे गए. Now gene editing guideline facing delay, something which is important for general studies paper 2, government policies and intervention for the development of various sector. उसके अलावा ये जनरल स्टडीज़ के पेपर 3 में भी important है, where science and technology part is concerned. So scientists at the Indian Agriculture Research Institute, also known as IARI, वहाँ के साइंटिस्ट ने कहा है कि जो प्रोसेस है खास करके राइस वेरिएंट के डेवलपमेंट की in terms of gene editing technology is considered to be an excellent way to increase the productions, but इसमें कुछ टेक्निकल इश्यूज के वजह से अभी तक इनको अप्रूवल नहीं मिली है.
So the gene editing technique have already been approved by many countries, but if we talk about India's scientists जो हैं IARI के, they are hopeful that they would also get the approval and it would be used by farmer by 2024. But the approval is pending from committees. So how does this work? अगर बात करें CARI-SPR की, so CAS भी इसको कहते हैं short form में. So you can see this image that DNA breakdowns and repair, this is what happened. Genetic and physical attribute is being done and it creates a specific outcome, right? And sometime a delete process is being taking place, editing is there, or replace is done by the CRISPR. So this is a method by which these three things are possible. And how does it help? It helps in the better nutrition, longer shelf life, disease resistance, drought tolerance, and higher yield. So these are some of the benefits once we go by the CAS process, right? And it has healthy seeds production, multiple cycles, 1 to 2 cycles, and reduce the time in years. So the production's time also get increased, and the basically it is ultimately going to benefit a farmer. Now proposals जो है वो pending है. This proposal is pending with the Genetic Engineering Appraisal Committee, which is also known as GEAC. इसके जो बारे में provisions है वो आप पढ़ लें. This office is again very important for your prelims examination. So the proposal for the Indian regulator to be considered as a gene editing technique, this is still pending, and once it gets the approval, it would be used by the farmer. इसमें किसी भी तरह से किसी जगह पे कोई एडिटिंग नहीं की जा रही है, कोई फॉरेन डीएनए को इंसर्ट नहीं किया जा रहा है, ऐसा कहना है इंडियन के साइंटिस्ट का. देन व्हाई द जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमिटी इज नॉट गिविंग देम अप्रूवल. नाउ द IARI हैज आल्सो सेड दैट जो गोल्डन राइस है वो ट्रेडिशनली एक GM वैरायटी है which was inserted gene from other organisms into the rice plant but ended trial over 5 years due to agronomics issues, right? अब फिर इसको बंद कर दिया गया. And the institute has not moved to a newer technology which is known as site directed nuclease. इसको SDNB कहते हैं. This is 1 and 2. So if it is being asked कि site directed nuclease किस टेक्नोलॉजी में यूज की जा सकती है, so you can say in the rice plantation. And the aim is to bring the precision and efficiency into the breeding process of gene editing and the tools such as CRISPR. Hope things are clear to you. Now moving to the other news, that is PM to attend UN climate change conference, something which is important for general studies paper 2, bilateral regional grouping and agreement evolving India's and affecting India's interest. तो बात करें इंडिया के प्राइम मिनिस्टर की, ऑफिशियली इट इज बीइंग कंफर्म्ड दैट द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया वुड ट्रैवल टू ग्लासगो फॉर COP26, राइट? यूएन क्लाइमेट चेंज की जो कॉन्फ्रेंस होने वाली है that would be starting from October to November. So 31st October को Prime Minister would be attending and he would be attending some other summit also, right? G20 के summit है, वहाँ भी वो attend करेंगे. For you, what is important? This name, Glasgow, is very important. Where is Glasgow? Glasgow is a city in Scotland. But for you, as a UPSC aspirant, as civil service aspirant, आपको ये जानना है कि इसके map वर्क क्या है, ये कहाँ पे lie करती है, right? So just to show you, this is a Glasgow, right? And this is between two important seas. You can see there is a northern sea and it is a basically Celtic sea, right? तो आपसे ये सवाल पूछे जा सकते हैं, और it can be asked Irish seas. तो इसके आसपास के जितने भी locations हैं that become very very important, right? This is a Scotland, this is London, right? And this is Republic of Iceland. So anything can be asked in prelims because this is there in the news. So you can take a screenshot or you can just pause this video. You can have a relook at this. Now the Prime Minister, as I told you, he'll be visiting. And recently जो climate negotiations हैं, these from the United States, European Union और United Kingdoms, इन तीनों countries ने इंडिया के साथ meeting भी की है. They have discussed India's course of action in terms of climate mitigations and climate change. And India and UK are expected to jointly launch One World, One Solar, One Grid. एक initiatives है जो कि initiative है जो recently launch की जाएगी, and at least 120 world countries leader would confirm their attendance. So जिस तरह से One Nation, One Solar Alliance को इंडिया ने भी किया था, उसी तरह से एक नई initiative है One World, One Solar, One Grid, and this is a collaboration between India and UK.
So factually very important for your prelims examination. Now US special presidential envoy जो है climate change के, he visited India, Mr. John Kerry, and he said that India need to update its goal for the Paris Climate Accord. जो Paris Climate Change की जो commitment है, the national determined contribution should be updated by India, and he asked India to announce a deadline. एक deadline पूछिए कि किस टाइम तक इंडिया के पास नेट जीरो कार्बन एमिशंस की टारगेट है, बट इंडिया ने अभी इससे abstain किया है. They have not given any verbal commitment, neither India has provided any date, because ये 2 डिग्री सेल्सियस तक की डिक्रीज करने की बात की गई है, जो कि इंडिया को 2030 तक करने की बात है, बट स्टिल इंडिया हैज abstained फ्रॉम कमिटिंग एनीथिंग. नाउ पॉजिटिव साइंस फ्रॉम इंडिया, जिस तरह से ये मीटिंग अटेंड की जा रही है बाय द प्राइम मिनिस्टर हिमसेल्फ, it is being expected that India is showing a positive signs and a commitment towards saving the nature, right? So India has updated that it would attend the conference, and the diplomat said that definitely it would be something which would be giving a positive sense in the global arena. And India would expected to update the national determined contribution, जो commitments हैं उसकी, जो खास करके 450 गीगावाट्स की रिन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉलेशन है by 2030. This would be achieved by India very soon, and the deadline for submitting the NDCs, that is nationally determined commitments of the United States in the Glasgow summit, was passed on 12th of October. So जितने भी countries थे उनको अपने NDCs को सबमिट करने की लास्ट डेट 12 अक्टूबर थी, और इंडिया ने अभी तक इसमें बहुत ज़्यादा जो प्रोग्रेस की उसके बारे में जिक्र आगे उस मीटिंग में की जाएगी जो COP26 ग्लासगो में होनी है. Now, digital service tax and European Union, something which is important for your general studies paper 3, effect of policies and politics for developed and developing countries. So, कुछ major decision लिए गए हैं by US government, and they have decided to lift the sanctions. जो पहले US ने sanctions लगाई थी in terms of digital services tax. This is also known as DST, right? And they have said that जितने भी 5 यूरोपियन कंट्रीज हैं उनसे ये लिफ्ट जो सैंक्शंस हैं वो हटा लिए जा रहे हैं, राइट? सो दिस बिकम वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर मेंस ऑल्सो. मेंस में आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं अबाउट द डिजिटल सर्विस टैक्स. सो विच आर दिस 5 कंट्रीज? दिस इज ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, इटली, स्पेन एंड यूके. दे हैव इंस्टीड अदर टू द ग्लोबल मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स जो डील है उस पर वो काम करेंगे, विच इज एक्सपेक्टेड टू टेक इफेक्ट फ्रॉम 2023. और जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उन्होंने एग्री किया है टू अडॉप्ट अ प्लान फॉर डिजिटल टैक्स ऑन टेक्नोलॉजिकल कंपनीज. नाउ द यूरोपियन कंट्रीज विल ऑफर अ क्रेडिट जहाँ पे वो इफेक्टिवली अपने जो क्रेडिट्स है उसको रिफंड कर पाएंगे, एंड इन एक्सेस टू व्हाट कॉर्पोरेशन वुड पे इन द ग्लोबल टैक्स डील. जून की अगर बात करें, यूएस ने सस्पेंड की थी 25% ऑफ की एक्सपोर्ट फ्रॉम द यूरोपियन कंट्रीज इन ऑर्डर टू अलाउ द OECD टॉक्स टू रीच अ कंक्लूजन. और OECD के जो एग्रीमेंट्स हैं जहाँ पे वर्ल्ड डेवलपमेंट नेशन ने एग्री किया टू टेक मेजर टू इंश्योर कि जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं दे शुड पे टैक्स वेयर कंट्री दे डिड बिजनेस, एंड अ मिनिमम लेवल ऑफ कॉर्पोरेशन टैक्स शुड ऑल्सो बी इंक्लूडेड इन दैट पार्ट. So this is under the OECD agreement and obligations that all major economy operating in that country are fulfilling. So this is again an important point from mains examination perspective. Now, responding to adversity with achievement. This is an editorial which is being written by the Prime Minister himself. Something important for General Studies paper 2, issues related to development and management of it. तो इंडिया ने recently almost 100 करोड़ लोगों को vaccinate किया है, and this is a great achievement where the pace of the vaccination has drastically increased, and this is a time that definitely we need to be proud of the executions of how the vaccination is going in the country. So what is important under this editorial? मैंने कुछ important subheads बनाए आपके लिए. So first is the scale and trust, a spirit of जन भागीदारी and equitable scheme, preparing early, logistic and important platform, co-win platforms and teamwork efforts. और पूरी एडिटोरियल की फोकस है इंडिया के जो अचीवमेंट है वैक्सीनेशंस में. So in a milestone achievement, India has completed the vaccinations of 100 crore doses for 21st of October 2021. Yesterday we have crossed a mark of 100 crore vaccination, and very soon the total population within a month or two would be vaccinated.
The target was achieved in 9 months since the vaccination has started. So it took us almost 9 months to complete the 100 crore vaccination. तो स्केल की बात करें, स्केल और ट्रस्ट की बात की गई. सो द जर्नी फ्रॉम द एंजाइटी वी हैव सीन दैट व्हेन द कोरोना पेंडेमिक स्टार्टेड द कंट्री हैज़ विटनेस अ लॉकडाउन विच हैज़ गिवन अ लॉट मोर डेक्रीमेंटल इफेक्ट टू आवर इकोनॉमी, राइट. बहुत सारे जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है उसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा कशमकश थी, बट इंडिया हैज़ द लार्जेस्ट वैक्सीनेशन ड्राइव एंड इट हैज़ बिन ट्रूली अ भागीरथ इफेक्ट. Bhagirath means there has a people cooperation, people, frontline health worker and the government. They're trying to evolve multiple society efforts to bring this success. And for any effort to attain the sustained speed, the scale and the trust of the stakeholder is very crucial. So every individual, every citizen of this country is also a stakeholder in the vaccination process. नो स्पिरिट ऑफ जन भागीदारी, अगर बात करें पीपल पार्टिसिपेशंस की, तो जो इंडिया की वैक्सीनेशन ड्राइव है वो एक क्लासिकल एग्जाम्पल है विच शोज़ कि अगर सिटीजन पार्टिसिपेट करें गवर्नमेंट के साथ, अगर दे कोलैबोरेट विद द गवर्नमेंट एंड इफ दे बेसिकली मेक अ कोऑर्डिनेशन विद द गवर्नमेंट, एनीथिंग कैन बी अचीव्ड. नाउ व्हेन इंडिया स्टार्टेड इट्स वैक्सीनेशन प्रोग्राम, देयर वुड बी मेनी पीपल हु डाउट द capabilities that we have a large number of population, that is 130 crore, second largest populations country. और यहाँ पे बहुत सारी बातें कही गई that India would take 3 to 4 years to vaccinate, and even some said that India would not be able to manage the supply chain. But the ground reality is that we have achieved a target of 100 crore doses by yesterday, and 30 crore doses that is left will be fulfilled in a month or two. नाउ एक इक्विटेबल स्कीम रखी गई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, जहाँ पे किसी स्पेसिफिक ग्रुप को कोई प्रेफरेंस नहीं दी गई. देयर इज नो प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट इधर मिनिस्टर और नॉर्मल सिटीजन. एवरीवन वाज गिवन अ प्लेटफॉर्म टू बुक देयर स्लॉट्स. विल अंडरस्टैंड अबाउट द कोविड ऑल्सो. तो गवर्नमेंट ने ये इंश्योर किया कि कहीं भी किसी वीआईपी कल्चर्स को प्रमोट ना किया जाए इन द वैक्सीनेशन ड्राइव. ईच एंड एवरी इंडिविजुअल शुड बी गिवन प्रायोरिटी. सिर्फ गवर्नमेंट ने क्या सेग्रीगेशन की थी, एज ग्रुप के हिसाब से, राइट. सो एज वॉज दैट ओनली सेग्रीगेशन दैट वॉज देयर इन टर्म्स ऑफ गिविंग द वैक्सीनेशन. सो द पीपल हु आर मोस्ट वनरेबल वॉज वैक्सीनेटेड फर्स्ट. नाउ प्रिपेयरिंग अर्ली, जिस तरह से इंडिया ने अभी अपनी वैक्सीनेशन ड्राइव स्टार्ट किया है, बट जो प्रेजेंट कंटेक्स्ट है उसमें बात की जाए, बहुत ही कम ऐसे कंट्रीज हैं दे हैव डेवलप्ड देयर ओन वैक्सीन्स, एंड इंडिया इज अमंग द कंट्री विच हैज़ डेवलप्ड इट्स ओन इंडिजिनस वैक्सीन, दैट इज कोवैक्सीन हमने डेवलप की है, राइट. एंड मोर देन 180 कंट्रीज आर डिपेंडेंट ऑन अदर कंट्रीज टू गिव देम द वैक्सीन. सो अगर आप सपोज करें इंडिया की 100 करोड़ की डोजेस की, जहाँ पे 130 करोड़ की पॉपुलेशंस हैं, तो ये दूसरे कंट्री से लेना संभव नहीं होता. And how India would have secured the vaccine for such large population is a bigger question. But the reality is that we should give our credit to the scientists and entrepreneurs who are working in this sector and who have made them possible कि हमने अपनी वैक्सीन बनाई. और इंडिया में अभी 3 ऐसे वैक्सीन हैं जो कि ऑपरेटेड है. फर्स्ट इज कोवैक्सीन, राइट, अदर इज कोविडशील्ड, और उसके बाद है स्पुतनिक वी. ये 3 वैक्सीन हैं जो कि इंडिया में अभी एडमिनिस्टर की जा रही है. And it is due to the talent and hard work of our Indian scientists that have made India a truly Atmanirbhar in terms of vaccine development. And our manufacturers, by scaling up the meet the demand of the larger population, have shown that there is no second to none, right? So this is what the achievement has been there from the scientific community, the scientists and the other vaccine manufacturers. नो लॉजिस्टिक एक बहुत बड़ी चैलेंज थी और एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है फॉर द वैक्सीनेशन टू रीच टू द इंटीरियर इन द रूरल पार्ट ऑफ द कंट्रीज. तो वैक्सीनेशन वाज एक चैलेंज. अब फोकस यहाँ पे की गई थी कि जो लास्ट माइल डिलीवरी है, जिस डिस्ट्रिक्ट्स में, जिस ब्लॉक्स में, जिस पंचायत में उसको पहुँचनी है, वो सीमलेसली पहुँचे. और इस डिलीवरी के टाइम में द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर वॉज टू मेंटेन द टेम्परेचर, बिकॉज वैक्सीन नीड अ सर्टेन टेम्परेचर टू बी केप्ट, राइट, एंड दैट वॉज वेरी एसेंशियल टू मेंटेन, राइट. So over the time, over 1 lakh cold chain was equipped and utilized in the country. And before a logistic part was done, before any vaccine reached to a state or any particular district, they were priorly informed ताकि वो अपनी सारी arrangement कर लें और वैक्सीन की जो ड्राइव है उसको प्रॉपरली एग्जीक्यूट करें
किसी भी तरह की कम्युनिकेशन गैप की वजह से वैक्सीन में हमें वेस्टेज होती है. ऑल्दो वी हैव सीन अ लॉट मोर वेस्टेज ऑफ वैक्सीनेशन इन अ कंट्री. नाउ कोविन प्लेटफॉर्म की अगर बात करें, बेसिकली all these efforts were made possible by this platform only. This is a robust tech platform that help all normal citizen of this country to book their vaccination slot, right? And this was equitable, escapable, trackable and transparent in manner. और ये ensure की ताकि किसी भी particular group को किसी भी तरह के favoritism ना मिले. But the only problem that people have complained about the COVID platform is that the slot were booked, right? So this there are a lot more people, everyone is trying to book that slot, so government also cannot do anything, right? They have a limited number of booths and vaccines that has to be administered, so the first it is like first come first basis. And additionally real time dashboard की अगर बात करें, boost transparency, QR code related certificate to ensure the verifiability. तो आप जब भी कोविन या फिर कोविन ऐप पे जाते हैं, कोविन के प्लेटफॉर्म पे, यू हैव टू यूज योर आधार कार्ड, एंड व्हेन यू गो बाय एन ऑफलाइन इन द सेंटर्स, अगेन दे वुड बी यूजिंग योर आधार कार्ड, एंड द सर्टिफिकेट व्हिच इज बीइंग जनरेटेड वुड हैव एन QR इनेबल सर्टिफिकेट. सो एक टीम वर्क की एफर्ट्स थी जहाँ पे पार्टिसिपेशन दिखाई गई सारे कम्युनिटीज की तरफ से, एंड पीपल पार्टिसिपेशन इज द बिगेस्ट स्ट्रेंथ इन एनी डेमोक्रेसी. एंड द वैक्सीनेशन ड्राइव हैज शोन दैट द टीम वर्क हैज वर्क. और इंडिया की जो वैक्सीनेशन ड्राइव है वो काफ़ी सक्सेसफुल रही है. इट शोज द होल वर्ल्ड दैट डेमोक्रेसी कैन डिलीवर, राइट? द सक्सेस हैज अचीव्ड इन द वर्ल्ड लार्जेस्ट वैक्सीनेशन कंट्री, जहाँ पे इंडिया ने पब्लिक सर्विस डिलीवरी सिस्टम के थ्रू एक बहुत ही बड़ी लैंडमार्क लेसन्स दी है दूसरे कंट्रीज को, दैट यस इफ देयर इज अ पीपल पार्टिसिपेशन, इफ देयर इज जन भागीदारी, this can be a very possible that we can reach to any target, we can chase to any target, right? So a very important a case study kind of thing is this, which can be important in your general studies paper 4. आपसे general studies 4 पे भी ethics के पेपर में सवाल पूछे जा सकते हैं इस पे. Now the MCQ questions of the day. Before I proceed, just to tell you the answers of yesterday questions. For the first question, the correct option is A. For the second question, the correct option is C. Today's MCQ, World Sustainable Development Summit. It is an annual flagship summit organized by the Greenpeace. The theme of the summit was redefining our common future, safe, secure environment for all. So what you have to do, you have to just choose the correct option and write that option in the comment section down below. Second, Shramik, that is Shramik Sakti Manch. It's a dynamic portal for the job mapping of skilled Shramik, MSME and other industries. And this portal uses algorithm and artificial intelligence to provide analytical and skill training program for Shramiks, right? So if you've read this in current affairs, it would be very easy. If not, you can make an intelligence guessing and you can mark the correct option. So do let me know how many of you know the correct answer and mention that in the comment section down below. So this was all about the daily news and editorial analysis followed by the MCQs. If you have any other concern, do let me know. I'll be more than happy to assist you. Thank you so much for watching.